Uno munsi mfise ibibazo bibiri nabajijwe n'abantu kandi babimbaza bari posé, babimbaza vy'ukuri, numva ko ari ibibazo vy'ingenzi. Nawe uri murankurikirana, ndazi ko ico kibazo nawe uragifise. Abantu babiri baritoye barambaza, bambariye ati: "Telefone zacu zoba zifise garantie? Zoba zifise igihe zizohagararira gukora?" Ndababwira ati: "Cyane." Ngira ndabereke, urabe telefone igihe telefone yawe igihe yakorewe, urabe n'igihe telefone yawe izihagarikira. Uyundi muntu arambaza ati: "Telefone yiwanje ndimo ndakora iraganda, ndimo ndakora ibintu ikazirihagarika." Ese wari uzi ko ushobora kuraba ugakuramo iryo kosa rituma telefone yawe iganda, rituma telefone yawe igenda buke buke? Nabazana ivyo vyigwa bibiri uyu munsi, tujane gatanu kuri gatanu. Ciao ciao. Rero reka ndabereke étape par étape. Mbe wari uzi ko telefone yiwawe utunze ushobora kuyigura ugasanga isigaje umwaka umwe wo guhera? Abenshi ntimibaza ko telefone zifise durée yo kubaho ku isi. Rero je nabitohoje, mvuga ati abenshi ntimubizi, reka ndabereke uburyo tubikora. Uraza ngaha ukomporeza nimero, hama turaza guys tugakompoza *#1258#369#369. Guys, murabona ko telefone yiwanje banyetse ko yakozwe mu 2022, hari mu kwa kabiri tariki 19. Aha umaze kubibona, reka turabe rero igihe telefone yanje yoba isigaje kuzoca ihagarara, bayihagarike burundu. Guys, rero nkuko bisanzwe, reka turabire hamwe telefone ikomeye neza mbega imara imyaka ingahe. Turabona ko ngaha handitse smartphone moderne ishobora kumara hagati y'imyaka 3 n'imyaka 5. Turabona iPhone, Samsung zishobora kumara imyaka 5 canke 7. Urabona ko telefone haut de gamme ishobora kumara imyaka 5 canke 7. Telefone bas de gamme ishobora kumara imyaka 2 canke 3. Bavuze bas de gamme ni zirya telefone mu itel, ubu telefone izi haut de gamme ni zirya iPhone, Samsung. Kwashi tubaza ati: "Pourquoi un téléphone ne dure pas plus longtemps?" Bashatubwira ati uguhera kwayo cyangwa kujya kuntu ushobora kuvuga ngo yaheze, ntihera comme tel, ishobora gutegera ico ti perte de la capacité après 2 ans canke 3 ans. Hagati y'imyaka 2 canke 3 yashobora gutakaza inguvu za batterie, mise à jour software igatangura kuza iranka, igenda buke buke, na système devient lente ou plus supporté, ishobora kuza iragenda buke buke cyane. Rero guys, aka ga truc nako ubwenge, reka mbanze ncishemo aka ga publicité. Muraba hano mwo amatelefone aba yizewe neza, agugwa neza cyane ku giciro gito cyane gose. Kubw'ikibazo gihanze abantu benshi hano mu Burundi, kugura amatelefone atizewe, nabazaniye mu kibanza mushobora kuguramwo telefone zizewe, aho tuhasanga ama Samsung, ama Redmi, ama Vivo, amatelefone meza cyane. Tubibutsa ko n'amamashini meza, ama HP, ku bwoko bwiza kandi ku giciro gito cyane. Urashobora kuza tukaguha telefone imeze neza kandi tukaguha garantie, tukwemeza yuko izi telefone ni telefone ziba zicekinze neza, ziva mu bibanza Burundi Tech Market, Ideal E34. Nimero muri commentaire irimwo, no ngaha iyibona kuri screen, washaka kuturunda tukaguha telefone yizewe ku giciro kandi gito cyane. Code ya kabiri rero guys, murazi yuko kwa rukungene dushobora kurabira hamwe telefone iganda, ukungene telefone iganda wobihagarika, babandi ugenda muri application kugira ngo application zuguruke bikamara umwanya munini ya cyane. Reka tubishire kuri partie ya kabiri. Partie ya kabiri ndiko ndayikora ingaha nyene munsi, uca ugenda uyirabe nayo nyene partie ya kabiri, kugira ushobora gukora muri iryo kosa rituma telefone yawe ziraganda. Mwibuke gufollowinga, mu partage ino video, kugira ngo upartage ino video niwe wa mbere nza kwishura muri commentaire, unanyandikiye inbox niwe wa mbere nza kwishura. Guys, ku bashaka kwinjira muri groupe, hano muri commentaire hariyo link ya groupe yiwanje. Urashobora kuza muri groupe tukaza urambaza icyo ushaka cece cose. Link iri hano nyene muri commentaire.